Дзӕуджыхъӕуы сбӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы цӕрджыты хъахъхъӕнынады системӕйы 100 азы бон. Юбилейы кадӕн Ирон театры уыд бӕрӕгбоны концерт. Йӕ саразыныл бакуыста Цӕгат Ирыстоны фӕллойы социалон рӕзты министрад. Концерты агъоммӕ социалон кусджытӕн раарфӕ кодтой республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ иннӕ бӕрнон кусджытӕ. Куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй къабазы куыст ахадгӕ ӕмӕ хъӕугӕ у. Бирӕ адӕмӕн циндзинад ӕмӕ ӕнцойдзинад кӕй хӕссынц, уый тыххӕй сӕ бирӕтӕ бузныг сты. Социалон къабазы хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Республикӕйы зарӕггӕнджытӕ, сфӕлдыстадон ӕмӕ театралон къордтӕ социалон кусджытӕн равдыстой сӕ хуыздӕр концертон номыртӕ. Зӕрдиагӕй нын адӕм балӕггад кодтой. Стыр бузныг сын зӕгъын, тынг зӕрдиагӕй, уымӕн ӕмӕ афтӕ зӕрдиагӕй ракафын, ахӕм зӕрдиаг арфӕтӕ ракӕн алкӕй бон нӕу. Бахъуыды заман, ӕвӕццӕгӕн ма Абон бон, ӕвӕццӕгӕн, уыцы бахъуыды заман у, мӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм. Абоны бон 100 азы раздис не службӕйыл, социалон службӕ, социалон ӕххуыстӕ кӕнӕм, мах службӕ дӕтты социалон службӕ, социалон ӕгъдӕуттӕ. Фӕкӕсынхъом адӕммӕ, фӕкӕсынхъом адӕм, хъыгагӕн, арӕхдӕр вӕййынц, ӕдзухдӕр вӕййынц, мах уыдонӕн кӕнӕм лӕггад.